Da·al salni gilja matchotede an·chingde re·toaignok. Da·sian na·songni pamongde, sokachakgipa mondolini pamongde kema bi·bingjok. Anga an·tangde ia biapkode bilongen ga·sue nika ia songkode. Mainanoba songni nitoanina nanggipa gimikan chu·gimik iano donga. Da·sipingba golpoengachim. A·bri nikna sikode a·brikoba nikataia. Mi a·pal nikna sikode mi a·palkoba nikataia. Chi nangode chiringan donga sambao. Songna nangchongmotgipa gimikan donga. Bilongen song nitoa. Aro cha·a ringani bidingoba dakpile sukde ong·jajok, indiba wak manggittamde bon·engjok. Kobor ra·enira wak manggittam ong·pilana dokan. Salantin bijakba bang·a, tebil gapchippila. Cha·anirangba nama nama. Pringo 9 bajion, 9 bajion, mi pringan sokangjok chingni donggipachina. Waloba tua tujana kingkingde cha man·a. Are mija gnigipa salode ok nosto ong·piljok, agre cha ringemingna. Program bon·e dongna man·a man·jawa chanchipiljok. Ok nosto ong·ba ong·ba dakanigimin. Cha ringa komiatgnokma ine chanchiora, chaba tororoa. Dontonggija ringaijok, sam ringe ringe namataijok. Jebongbo, ia nambegipa somoina mitelna gita sika. Na·simang angnaba ia koborko on·emingna okamatjagenchim ong·ode, Isolni kattarangko ia biapo na·simang baksa chanchirimna gita man·pajawachim. Ia dal·begipa cholna anga ia programko organize ka·enggipa Krimako mitelna gita sika. Aro jerangan jak dongachim, sakantikon mitela. Grongpilon ua mande angna aganengachim. Aiao pamong, nang·ni chingchi skiba ga·sujok ine agana. Angade ga·ma ga·suja ma·sija. Isolni kattakosa ada aganbaia. Aba ma·sina gita sikjok. Mai dakpilen ga·sujok angni skiani. Anga maiko skibachimsa ine sing·mingrakjok. Sing·mikora uara Peruni golpokon aganaba ine agana. Anga iako srange agana gita sika. An·ching Jisuko nanga, aro anga Jisuni gimin skia. An·ching maina Jisuko nanga, iako chanchina gita nanggen. A·gilsakni pilak toromrangan Isol donga ine bebe ra·a, aro ia Isolona sokna gita gimikan jotton ka·a. Saobade gitalgipa ramarangko mesoke, iako dakosan Isolona re·na man·gen ine agana. Saobade iarangko dakosan, na·a an·tangko indake tariosan Isolona sokna gita man·gen. Chingni toromsan, chingni skianisan, Isolona sokgipa iasan ine bang·bata manderangan kam ka·dila, janggi tanga. Indiba darangba Isolona soknade man·ja. Iakon analogy of being inemna Calvert, saksa mingsinggipa pamong agananiko daka. Manderang dingtang dingtang cholko ra·e Isolona sokna skengana. Isolona sokna skenga, indiba darangba sokna gita man·ja. An·chingni sokna man·jani giminsa Isol an·tangan an·chingona re·bae, an·chingna cholko mesokaha. Aro ia cholara Jisuan. Na·a anga da·alo a·gilsako dongmitingo kusi ong·ani gimin, namani gimin, an·sengani gimin Jisuko nangjanaba donga. Indiba nang·ni angni janggikode Jisuna agre darangba jokatna gita man·ja. Nang·ni angni janggi a·gilsako watomangba songreangkugen. Ia janggiko jokatna nang·ni angni jakon. Ia janggiko, je nang·ni be·en ning·o donggipa janggi, iako na·a jokatna gita da·alon na·a chanchina gita nanggen. Angara sawa ine sing·o na·song aganaba donga, iani jaksiotnaba donga. Anga an·tangni skoko a·ta ichipak ra·e, be·enko ichipak ra·emna, pamong Rambora badia ine sing·o, haida bano janggi dongenga, uko aganaba donga. Jen somoi anga sigen, duk ong·a daknok, ses, pamong Rambo dongsrangjajokna daknok. Maini gimin dongja, angni be·en bikapko angni janggi watanggnok. Na·song sakantian sigen, angaba sigen. An·chingni siani ja·mano ia janggide songreangkugen. Ia janggiko na·ara banona sokatna siken? Ia janggi Isoloni ong·a. Isolchi re·pilna gita nanga ine an·chingna Sastro agana. Ia janggiko Isolona sokatna sikenchim ong·ode, Jisuko an·ching ra·na gita nanggen. Jisuko an·ching okamna gita nanggen. Jisu an·ching bebe ra·na gita nanggen. Mane Jisusan janggi jokatna man·gipa Isol ong·a. Iani giminsa, je Sastroni bakko poraiatahachim, an·chingna Kolosirangna odhai 2 pod 6 aro 7, Iano an·chingna namen rongtalbee agana. Uni gimin na·simang jedake Kristo Jisu Gitelko ra·aha, uandake re·rurabo ine agana. Ra·na nangenga an·ching Jisuko. An·ching grongkujaode ra·na gita nangenga. Mande saksa Turao bilsi 14 dongana. Songchi nokchi re·chipgija. Salsao songchiangmitingo Chanmari bus station-oni, skango Chanmario gari neng·takmitingo, bus dongmitingo. Uno gadojokna, gadora seat ge·sa mangmang gitchaengana mikkangchipak. Ianora me·asa bi·sa asongna am·engachimna. Me·asa bi·sani asongna am·ako nikate rikang gagalebna nelseke ia pantede asongjokna. Me·asa bi·saba ka·o nangenggen. Mai daken man·pajemna jrim jrim ki·sangon. An·ching bus-ode sil donga. Silko rim·en niangaijokna sokkriple. Biapan dongjana uni salode. Ja·manode je mandean ia bi·sani seat-ko ra·seke asongachim, bini nikin nipilgija iangaijokna. Made ma·singa, chola bara me·bogana ma·singa. Nipilgija bini iaijok an·tang asongsekemingna. Songchi sokani ja·mano salgni salgittam ong·pilahana. Salgni salgittam ong·o burung on·a gita pagipara aganahana. Bisongni gue bagan burung dikani gimin. On·aiangora apsan dakgipa cholako nikjokna. Je pante bi·sako bia bus-o nikachim, aro jeni seat-ko bia asongsekachim, ua pante bi·sani apsan chola dakgipako nikjokna. Nikani gimin singana, "Oi jong, nang·ko anga mija bus-o nikama?" ine sing·jokna. "Hoe," inana. "Ma bus-o angni nikgipara na·an chimon?" "Hoe," inana bi·saba. "To nang·ko bus station-o dilbagipara sawasa?" ine sing·a. Abigipa ua pante bi·sakora bus station-o dilbae gari para on·e watatana. "Nang·ko bus station-o dilbagipa sawa?" ine sing·ora abi ine aganjokna. Ian pante bi·sa aro bus station-o dilbagiparang jawa darang gipin ong·ja. An·tangni ba·rima jetjetna nogipana. An·tangni nogipa jetjetkon bide ma·sijajok. Aro je pante bi·sani asongna am·gipa bus seat-ko bia ra·sekachim, ia jonggipa jetjet. An·tangni jonggipa jetjetkon ma·sijajokna. Songchi nokchi ichipjai. Da·alo an·chingba songchi nokchi ichipgijagipa dongenga. An·chingba Isol baksa bakrimani dongjaenga. Isol baksa bakrimani dongjaen. Isol baksa bakrimanira maichim? Isol baksa bakrimora maiko man·achim? Maidakgipa namgnirang an·chingna dongachim? An·ching ua ma·sia nanganirangko ma·sianio ja·man chakengane aganatna gita sika. Je sastroni bakkon skanggipa poraiataha, Johan odhai 13, pod 34 aro 35. Iano an·ching nikna gita man·a. Ge·eta gitalko anga na·simangna on·a, na·simang ka·sagrikbo. Da·alo an·chingni gisepo ka·saani dongengama? Na·simangni janggi tangani kam cholon bewalko nien manderangara agangenna, ia mandede Kristian, ia mandede Jisuko ja·rikgipa ine manderangara agangen ine an·chingna Jisu agane donanga. Mitela Gitele nambegipa somoina, nang·ni pilak, amen. Ia bon·kamgipa olakkiani, ia programni bon·kamgipa olakkianio je chanchirimaniko ra·baengachim, ia chanchirimaniara bebe ra·a aro kamo Kristoni sakki ong·ani. Sakantian gisik ra·angpabo, bebe ra·a aro kamo Kristoni sakki ong·ani ine ra·baenga. Bebe ra·a aro kamo Kristoni sakki ong·ani. Da·si aganatgimin gita a·gilsakni dingtang dingtang toromrang, dingtang dingtang dilgiparang Isolona sokdilna gita jotton ka·a. Ramarangko mesoke on·na gita jotton ka·a. Indiba an·chingni sastro an·chingna rongtalbee agana. Isolona maikai na·a sokgen, ua Jisuosan. Isol baksa na·a maikai bakrime janggi tanggen, ua Jisuni janggi tangaosan an·chingna mesokaha. Isolko namnikata, Isolni rasongna na·a maidakgipa kamrangko ka·gen, iakoba Jisuni janggi tangaon an·chingna mesokaha. An·ching maikai kakketgipa ja·rikgipa ong·e janggi tanggen, iani giminba Jisuni janggi tanganion an·chingna mesokaha. Maidake Jisuara an·chingna namgipa mesokani ong·aha? Ia sing·aniko sing·e an·ching sandie niode, Jisuara darang gipinni ge·etaniko dakjana. Jisuara darang gipinni namnikaniko am·ja. An·chingde basakobade manderangni gimin chanchie janggi tanga. Aiao angade pamong, anga iako dakato manderang angko maiko agangen? Aiao angade saksa me·apasa, anga iako dakato manderang maiko angko ingen? Aiao angade giljani dikon ong·paenga. Angara iarangko dakata ong·ko maiko manderang ningen an·chingde. Mande skani gimin chanchie janggi tanga. Mande skarangni namnikako dakna sike janggi tanga. Indiba ia Sastrochiko name niatbo. Matio odhai 12 pod 50-oni Matio odhai 13 pod 1-ona poraie nibo. Iano maiko sea? Jisuni dakanide, ba Jisuni janggi tangani miksonganide, Apa Isolni namnikako chu·sokatnasan ine agana. Jisuni janggi tangani miksongani, kam ka·ani, pilakan Isolni namnikako chu·sokatnasan ine mingna Jisuara agananiko daka. Aro nigen bia ge·eta an·chingkoba, angni ge·etako dakainabe, indiba Apa Isolni namnikakosa dakbo ine mingna Jisuara an·chingna ge·etaniko daka. Angni aganani, angni ge·etanikosan daknabe, indiba Apa Isolni ge·etaniko dakbo. Maina Apa jeko namnika, ukon angaba dakenga. Apa Isol jekon chu·sokatna sika, ukon anga na·simangna dake mesokenga ine an·chingna agananiko daka. Da·o an·ching ia a·gilsako janggi tangengon, brangnaba donga. Anga badia toromko basegen, anga badia Isolko olakkigen. Angara angni olakkienggipa Isolara ong·ama, ong·jama, an·ching iarango jajanaba donga, brangnaba donga. Indiba Isolni chong·mot ong·aniko an·chingna Jisuo mesoka. Aro Isolni sikaniko Jisuan dake mesoka. An·ching Jisuko nangchongmota, an·ching Jisu gitan janggi tangna nanga ine an·chingna aganenga. Aro jen somoi an·ching Jisuko man·a, Kolosirango agangimin gita, na·simang uko man·ahaode, unon re·rurabo, unon ja·dil su·bo ine agana. Mijalo pamongni, na·songni pamongni aganata gita, bolko pike chisamo ge·ani gimin aganengachim. Na·simang an·tangtangko chisamo ge·giparang ong·bo ine agana. Chi sambao, jerakona na·simang silna gita man·gen. Ia bebe ra·a aro kamo Kristoni sakki ong·anio an·ching niatengon, hai an·ching kamchi ong·ja, indiba bebe ra·achi ine agananiko skanggipa niangna. Kamchi ong·ja, indiba bebe ra·achi. Kamchi ong·jana, indiba bebe ra·achi. Na·a bol ong·naba donga, na·a kambe dotek meangjok, sel·tangjaengjok. An·tangko chisamo ge·bojok ine agano, oho, angade ge·kujawa, angade sengaigen ine sengora, kamara ong·ama ong·jawa, an·ching iako niange nina. Maini gimin, Romrangna odhai 3 pod 27-o, watata Paulara iako aganaha. Kamchi ong·ja, indiba bebe ra·achi ine maina Paulara aganaha? An·ching iako chanchie nina. Paulde aganenga, kamchi ong·ja, indiba bebe ra·achi. Jakobde aganenga, kamgri bebe ra·ade sia. To na·songni donsogimin, basigimin, Sastroni kattade aganenga, Kristoo ja·dil su·bo. Jen somoi an·ching Kristoo ja·dil su·a, chisamo an·ching an·tangtangko ge·e, bolna chu·onga gita chirangko man·a, bolde silgen. Bijakrangba bilongen bijingen. Karitango biteko nanggen. Ian dakgipa result-kode an·ching man·skagen. Maini gimin Paulara kamchi ong·ja, ine bebe ra·achi ine aganengachim, an·ching iako skanggipa niatna. Ia miksongani dingtang donga. Chinga ia program a·bachengaoni aganbaengachim. Kolosirangni background-o aganbaenga. Maidakgipa obosta ong·engachim. Judaizers ingiparang, Jihudi Christian-rang, aro Greek manderang, Christian ong·gijagiparang, skianirango Christian bebe ra·aniko jujatengachimna. Christian Jihudirangba skianirango jujatengachim. Moseni niam, Israel jatni ja·rikbaenggipa niamrangkosa dakbo, unon jokataniko man·gen inesa skibaengachim. Jajaanirangchi su·pekengachim ia Christian manderangara, ia dakgipa obosta ong·engachim. Biladi Parisi dakgiparang donga dol ge·sa. Ia Parisirangni gimin dine agana. Parisi kamalrangni gimin dine agana. Bisongde botol ba churiko ra·bite roramana. Ro·ongmatgipa ba churiko ra·bite rorama. Jen somoio bisongni mikronchi maiba mikbokaniko nijok. Jen somoio bisong an·tangni mikronko jakkale maiba mikbokanirangko nijok. Aro niemna mikbokjok. An·tangtangni mikkingko nike ratana. An·tangtangni mikkingko ratana. Mikkingko ratara mai ong·katgen? Mai ong·katgen mikkingko ratara? An·chi ong·katgen. Ia bisongni mikronchi nie pap ka·gipako mikkingoni ong·katgipa an·chira su·sranggnokna. Indikerang bebe ra·a. Bisongni niamrang, kamrang bilongen bang·a. Aro iarangko dakosan Isol baksa janggi tangna gita man·aigen ine bisong chanchia. Indiken gipinkoba draengachim. Dore Jihudi ong·gijagipa Kristian manderangko bisong aganenga. Na·songni Moseni niamo agangimin gita, ge·etaniko chu·sokatna, ba ku·mik chetaniko gisik ra·na gita bigil rasotbo, circumcise ka·bo, ka·bo ine drae ka·atengachim. Na·songde Jihudi ong·chengna gita nanggen. Na·songni napolchengbo, proselyte baptism-ba donga. Na·songni napolchenge Jihudi ong·chengbo, uni ja·manosa janggi jokna gita man·gen ine ia Judaizers-rangara, ba Jihudi Kristianrangara skiengachim. An·tangtangni toromo, Jihudi toromo jerangkon daka, iarangko ra·biten bisongara Kristian ong·engachim. Ia indakgipa obosta ong·ani giminsa, ia manderangara an·tangtangni kamko dal·bate ra·ani giminsa Paulde aganatenga. An·ching gimiknade aganja, indiba ia Jihudi Kristianrangna aganatenga. Ba ua somoio janggi tanggipa Kristian manderangna aganatenga. Toromni kamchide maming saloba janggi jokna gita man·ja. Toromni kamchide maming saloba janggi jokna gita man·ja. Indiba janggi jokanide bebe ra·anisan. Kristo Jisuo bebe ra·achisan an·ching janggi jokna gita man·aigen ine uarada Paul aganenga. Da·alo an·chingba mondolina dal·a dal·a amount-rangko danrang on·e, mondolina dal·a dal·a tangkarangko donation on·e janggi jokna man·genchim ong·ode, choli batgiparangde janggi jokaigenchimkon. Haida na·song songoniba gue cashew nut palkaride bang·en bang·en janggi joknaba dongamingkon. Gue cashew nut pale mondolina bang·e bang·e janggi jokna man·naba dongaming. Brena man·naba dongaming. Indiba janggi jokanide indake ong·jana, Paul aganenga. Janggi jokade na·a kamchi man·ja, Isolni ka·sachakachisa man·a. Na·a jen somoio Jisu Kristo bebe ra·a, jringjrotna nang·ni janggi jokataniko man·gen. Na·a be·enni gita da·o sinaba donga. Indiba nang·ni janggide jringjrotna Isol baksa janggi tanggen ine Paulara agananiko daka. Uni gimin kamchi ong·ja, indiba bebe ra·achisanggipako ia Sastro poraie na·simang chagronggenchim ong·ode, pangnan rongtale ma·sichina. Ia kam ingipade Mosaic Law ba Jihudirangni niam, toromni niamkosa miksonga. An·chingni Kristian kamkode iano miksongja ine anga aganatna gita sikenga. Ia Parisirang, maini gimin an·chingode Jihudi Parisirang gita ong·na beng·a? Ia Parisirang an·tangtangni nike toromi ong·ao pangchaken gaora daka inemna agananiko daka. Luk odhai 18 pod 9-ko an·ching niate nibo. Luk odhai 18 pod 9. O, Luk odhai 18 pod 9-oni an·ching poraie nibo. 18 sane. Luk odhai 18 pod 9-oni. Iano mande sakgni torom nokona re·baaniko nikgen. Skanggipa torom nokni ning·abatgipa ganchi sambao chadenge Isolo bi·gipara Parisina ba pamongna, Jihudi pamong. Je mandean do·gachol sambao an·tangni ka·ako doke doke, Isol angade papi mande, nang·ni rongtalgipa ganchi sambachi angna krapaja, angko kema ka·bo, angade ong·sie janggi tanggipasan nang·ni mikkangona re·bana kraja ine jean grape Isolo bi·engachim, uara kajina gilgipa mandena. Toromigipa mande aro papigipa mande sakgni apsan somoio torom noko Isolo bi·aniko Jisu iano toe aganengachim. Parisi mandera maiko bi·skana? O Gitel, anga nang·ko mitela. Maina anga ia mande gita papi ong·e janggi tangja. Anga ia mande gita cha·boke cha·gipa ong·ja. Anga toromi ong·a. Anga antio changgni gni okumu chake nang·o bi·a. Anga angni pilak man·araniko nang·na donation on·a. Angni nangchengaraniko nang·na anga dan on·a. Anga Isol nang·ko mitela maina anga toromi ong·e janggi tanga ine ia Pariside Isolo bi·ana. Indiba kajina gilgipa mandede maiko bi·ska? Da·si agana gitan, anga papi mitchibegipa, angko kema ka·bo. Nang·ni rongtalgipa ganchini sambona re·bana anga kraja. Gitel angko kema ka·bo inesa an·tangni ka·ako doke bi·ana. To Jisu iako agani ja·mano sing·a. Ia sakgni Isolo bi·gipaoni sawa Isolni ra·chakaniko man·gen ine sing·a. Aro sing·e aganaha. Toromigipa kamal pamongna batede, jean an·tangni papi ong·aniko ma·sia, Isolona an·pila, uni bi·aniko Isol knachaka ine agana. Da·alo an·ching toromni kamrangko ka·e an·ching rongtalna man·genchim ong·ode, an·chingba ia Parisi gitan gaora dakgipa ong·genchim. Anga okumu chake bi·gipa ong·esa, anga gilja gonge re·gipa ong·esa, Anga danrangko on·na gisik nangesa, anga janggi jokaniko man·aha ine an·chingba da·alo gaora dakgipa ong·genchim. Indiba an·chingni maming kamchiba janggi jokaniko brena gita man·jana. Kristo Jisusan ine an·chingna agananiko daka. Uni gimin kam ong·ja, indiba Isolni indin on·asa darangba gaora de·jachina ine an·chingna agananiko daka. Darangba gaora de·jachina, mania pilakan Isolni on·asa ine agananiko daka. Iano Romrangna odhai 3 pod 21-oba an·ching nikatna gita man·gen. Pod 27-o iano agana, kamchi ong·genchim ong·ode, angade gaora dakani bang·achim ine Paul agana. Anga angni kamrangchi janggi jokaniko man·genchim ong·ode, Isol baksa nangrimpilna gita man·genchim ong·ode, angade gaora dakani bilongen bang·achim ine agana. Maina angade saksa kamal ba pamong, angade Jihudi nokdangonin, Jihudini niam gimikkon chu·sokata, angade bilongen toromi dakgipa. Uni gimin kamko aganode, angade rongtalbatsranggipa mande ong·genchim. Indiba ian dakgipa angni kamrangchi anga jokaniko ba Isol baksa nangrimpilna gita cholko man·jaha. Indiba bebe ra·anichisan, Kristo Jisuo bebe ra·achisan ine Paul agana. Uni gimin da·alo angni ka·sarang, kam aro bebe ra·angipao, ia kamde toromi dakemna an·tangko jokjok, toromi dake anga rongtalbatengjok ine chanchigiparangko da·alo an·chingna aganenga. Gnigipa an·chingni niatani aro bon·kamgipa niatani, Kristoo bebe ra·aniko kamchi tangmesokani. Kristoo bebe ra·aniko kamchi tangmesokani. Nokdang ge·sao ma·gipa depantena bilongen ka·saana. Ma·giparang ma·sigen, baita depantena ka·saa. Depantegipa chonaonin, chonchona bostuko cha·ona gita a·bachengjokna. Salsaode marble cha·obana, marble-kode ma·sia mo, ine kal·gipa. Marble cha·obana bi·sa skaniko. Cha·obanimin bi·sa skana re·bae aganahana. Ade, ade, bide chingni marble-ko cha·oba ine aganjokna. Aha, na·songni ong·ja, angan bina ra·bae on·a mijalo bajarniko ine ma·gipa aganchakaina. Bi·sade gaora man·jok. Cha·oachim, rim·a man·jajok. Ja·mano ka·sinsin ia bi·sade bostu cha·obajok. Cha·obaemna bia tangkarangko cha·ona a·bachengjok. Noksulni do·bokrangko cha·oe palna a·bachengjok. Garirangko cha·oe palna a·bachengjok. Ia bi·sade dal·ahon professional cha·okrok ong·piljokna. Ga·sugipa dal·dalarangko cha·ogipa mande ong·jok. Cha·okrokpiljok ia bi·sade. Cha·okrokpilani ja·mano salsao biko rim·na gita re·baha. Rim·aba rim·bebejok. Rim·emna police-rangni ra·angmitingo police-rango bia mol·molahana. Police ka·sapae angni ma·gipana na·chilo katta mingsako agana gita angna chol on·pabo ine bi·jokna. Ina police-rangba on·jok. De, aganbo re·na skang ine aganjok. Chanchigen ma·gipaba, bini cha·oe gamchimongpako angna aganangna am·engako ine chanchinaba donga. Indiba jen somoi depantegipa ma·gipani na·chilo indake aganataha. Aganaton ma·gipani na·chilkosa tikse chikjokna. Chottompile chikana watjajokna. Chikare chika ma·gipani na·chilko chikjokna bia chottompile. Aro aganana. Chonmitingo angni cha·ona a·bachengon na·simang ba na·a angko manenggenchim, dokgenchim. Ia indake na·chil an·chi ong·pile salgenchim ong·ode, anga da·alo cha·okrok ong·jawachim ine depantegipa ma·gipana aganangana. Depantegipa ma·gipana aganangana. Chonmitingo angni cha·ona a·bachengon, na·a angko na·chil an·chi ong·pilerang salgenchim ong·ode, dokgenchim ong·ode, anga da·alo indake cha·okrok ong·e, angni janggi tanganiko indake bon·atjawachim ine depantegipa ma·gipana agane iangahana. Ian dal·begipa an·ching sakantina skie ra·ani ong·a. An·chingni ador dakanirang, an·chingni ka·sateanirang, an·chingni kamtangko ma·sigijanirang namgijaona sokata. Kristoko bebe ra·anioba an·ching an·tangni kamko ma·sijagenchim ong·ode, sakgipinrangko an·ching indake namgijaona sokatgen. Sakgipinrangko sokata baksana an·ching an·tangtangba namgijaona sokgen. Uni gimin an·ching bebe ra·angode kamchiba sakki ong·na gita nangenga. Ia kamara gnigipa bako, ia kamara da·si skang niatgipa kam gita ong·ja. Indiba ia kamde dingtangjok. Jakob odhai 2 pod 17-ko nibo. Bebe ra·a kam dongjaode siamangan apsanaia ine agana. Bebe ra·a kam dongjaode siamangan apsanaia. Je kamkon watata Paul aganachim, ian toromi ong·na jotton ka·gipa Jihudirangni kamko miksonga. Je kamkon da·o Jakob aganengachim, Ia Jakobara, anga Kristo Jisuko man·aha, da·ode anga maiko dakgnok, ine sing·gipa. Anga Kristo Jisuko man·aha, da·ode anga maiko dakgnok? Anga maiko dakna gita nanggen, ingipa kamko Jakobara miksongenga. Nang·ni adatang, abitang, nang·ni mande ripengska, ba nang·ni gronggipa mande sina chakenga ong·ode, na·ara ukora Isolo bi·e agangenma, Isol nang·na pattigen ine agangenma, ma na·a bina chola ba·rako skanggipa on·chenggen ine, ia Jakobni seanio sing·aniko daka. Da·alo an·chingni ia sing·anirang an·ching sakantinaba ong·enga. An·ching Kristoko bebe ra·a, Kristoko ra·chaka ine agana. Indiba an·chingara Kristoko ra·chakani, Kristoko bebe ra·aniko an·chingara da·alo maidake a·gilsakna parakenga? Maidake an·chingko manderang nirike, o, ia mandede Kristoko ma·sigipa ine an·chingko aganenga? Anga mija skang gnigipa attamoba aganengachim, Canada-ni me·chik songrebagipa Pakistanona re·baa ja·mande Muslim ong·aijok. Manderangni nama janggi tanganiko nikemina bia ong·aiaha. Anga Richard Wurmbrand ba mandeni gimin da·o aganna sikenga. Ia mande saksa Isolni kattarangko manderangna skiprakgipa ong·a. Biade Isolni kattako manderangna aganprakna gita chol ra·e.